Audio Jungle. Audio Jungle. Lamsogo Tripura Mamtwi TV North East India naitongnai takhuk tei bukhuk songno. Laithangnai 28 September salmario Tripura Student Association ni twidulmung twi Jompuijala o kaisa hall bara nawi Merit Award yapharna thangtani borok ah jagani kiphilwi tamni bagwi Agartala phaiwi sokat yapharna nangkha, abono chwng swbai sukrubwi saimanlaino chini TSA ni Advisory Committee ni Chairman Bipin Debbarma ni khuktwi. Hambai. To chwng o jaga Jompuijala o program khaimaliya phano chwng oro phainai Agartala o kaisa nogo achuklaiwi chwng borokno chikon chikon khai phano chini jara mwnaisong hakchal hakchal nai phaikha, chwng borokno chikon mikon khai phano borokno chwng kotor phunugwi maya, hai phano chini bwkhao uansukjak tongma ba borokno sonman rinani, borokno agami dino teibo uddesho kaham khai tubunani, naithok khai bobisot ujjwal khaina bagwi chwng chikon khai phano borokno program khaikha. Chwng agami dino Agartala o no khainai, jehetu pandemic situation ni bagwi kuno hall bo maya ba Agartala sohoro, je corona ni bagwi, tei chwng sob kisu government ni criteria no follow khaino, chini je student no sokat rinani ba merit award yapharnani borokno chwng yapharkha. Ar jara jeno yapharwi maliya, chwng borokni nogo ri rohornai local ni borokni madhyome, chini local karjokorta ni madhyome chwng borokni nogo nogo kusubwi rohornai. Bumui sokat ni list tongkha, chwng obossoi borokno rinai. Chehara nukkhai hoito sinimano, abo hai borok rok thani de chwng somajno yapharwi rinai, borok da agami dino chini Tiprasa somajno tisanai, ha? Merit award kaisa sonmanjonok bisoi, tini borok chwngno hai khe program khai riya khlainai, chwngno bunani tongnani hinwi riphrigwi rohoro. Abo bwtwi songothon abo, abo hai rok de chini Tiprasa ni bagwi netritwo rinai. Ang o tini press conference ni madhyome ang omo sana muchungo, norok judi ama hai manosikota twi tongkha khai, norok agami dino kuno dino somajo netritwo rimaya. Karon student organization kuno rajnoitik ni dol bai cholinai ya. Student organization bo student ni bagwi kok sanai. Na o jaga bo IPFT ni kok sanai, na BJP ni kok sanai, na bo CPM ni kok sanai, na bo tini Congress ni kok sanai, keboni kok saya bo. Student organization mane student bagwi samung khlainai, borok student bagwi lorai khainai. To o jaga tini chwng nukha tamo, o jinis no se borok rajnoitik o twlangwi thangwi nai, rajnoitik problem rinani bagwi nai, joto kisu chini thani tongmani pore bo chwng tini minister tinister no ri poito kok sari ka borok minister ni kok sinaya, ang abo uansugwi maya, abo bwtwi borok wngkha na, borok thani tamo power tongo na, borok thani ang oro rajnoitik ni bumung khunang thaya, bo dol rok wngkha na, je dol phano wngkha borok hoito media ni madhyome jodi nugwi tongkha khe borok nije uansukna dorkar. Abo hai o manosikota bai norok rajniti jodi khlaina phaikha hwnkhe agami dino nokno jubo somaj rom narak glak. Jubo somaj nokno romnai. Abo hai khe borokno norok ta thokai di, borokno norok hai khe hoirani ta khai di. Kaisa merit award chhatroni jibonni proshno, tini Jompuijala sub division o jodi 200 jon borokno merit award rima kha hwnkhe o area ni je student agami dino jara board porikha rinai, borok teibo uansuk kamo agami dinni bagwi chwngbo kaham khe porikha merit award manai. Tini borok o jaga hai kainai, chwngno bunani tongnani bejal wngnai, koto kisu khlaimani pore chwngno police rok protection rimani pore se chwngbo oro kaham sok phaio. Abo hai khe wngya, rajnoitik ni moncho bai ba rajnoitik ni chinta dhara bai jodi nwng chhatro songothono twi dului twlang kha hwnkhe abo hai borok bul duniya tei kwrwi. Ang je bisoino tini chwng FIR khainai, je borokni chwng collect khai tongo, je borok chwngno objection rikha, borokni mungwi collect khai tongo, chwng abono thani CM ni thani chwng yapharwi rinai. Jara osamajik ni mane osamajik bebohar khainai, jara murkho ni samung khlainai, borok hai borokno chwng phiyokya, jubo somaj aboni bagwi awaj tisanai. Chwng student organization ni kemoni dabi, norok jara somajo netritwo rinai, joto student organization, bo jesa dol ni phano norok chubadi. Jodi bo satro ni bagwi samung khlai tongkha khe, norok jotono logi rina nango. Abo protita guardian ni kortobbo. Kintu dekha gelo tini ama hai wngliya. Satro ni kaisa program o se objection riwi bunani tongnani nainai, flex tex khwai riwi nai. Nero program khai maglak, osubida wngnai, media rokno bunani tongnani abo hai bebohar. Abo hai khe nong thani chwng agami dino somaj ni netritwo nungnai. Aboni jobab songothon bo rina wngnai, jubo somaj bo aboni jobab kothor babe rinai. Norok aboni bagwi ulo se bul bujiwano. Tabuk jai hok, chini mono tini ro chikon mikon phalai phano rikha, chwng program kotoro thang maliya, ba khainani chini ekta wngwi thangkha, chwng bulaiman toklaiman jaga bisas kwrwi, chwng o jaga bulai kha hwnkhe niji Tiprasa bai Tiprasa bulaijak khamo, niji bai niji dukhu manlai khamo, abo hai chwng naiya, Chwngno abo hai songothono phwrwngjakya. Chini chintadhara amtwi buya. Chwng naio jotono logi tei jotono logi tisainai, bahai khe kaisa student somajno naithok khai twlang manai. Agami dino chini je Tiprasa ADC area wngthuk ba non ADC area o chini je kungthai bara tongnai, chwng borokno bahai khlai tisai tubunani agami dino borokni je jibon bobiswtno ujjwal khai tubunani chini abo se chintadhara. Chwng rajnoitik chintadhara bai chwng choliya. Jar jar abo rajnoitik je, jesa dolni phano wngmano student, abo bini motamot gonotontro jehetu tongo, gonotontro o borokni jotono odhikar tongo. Kintu ba chhatro rokno abo hai khainai norok kunu dino abo hai objection ta ridi, bo jesa songothonni program phano khaito, jodi chhatroni somajni kok bai borok choli kha, program khai tongkhai norok 100 bar bono support khaidi. Jodi o jaga tini rajnoitik ni prochar ba vote sanlaikha hwnkhe norok ekta abo khlaikhe hoito uansugwi naikhe mo, ni rajnoitik ni bagwi se tini chwng mai objection rijago hinwi uansuk kamo. Kintu chwng abo haino dikkar o, abo hai je borok je chintadhara abo hai twi choli tongnai, ang pore baire wngkhumano, hall ni baire wngkhumano pore khwnakha, gari swbai rinai, borok boroni borok, boroni phaibai abo hai khe Tiprasa rokno phai hai khe wngwi tong. Chwng ki Tiprasa ya? O songothonni borok jora tongnai borok ki Tiprasa ya? Borok bo Tiprasa, borok bo Tiprasa, borok bo Tiprasa. Kintu norok tini jebaba bebohar khaikha, abo hai bebohar, posuni bebohar, abo norokno ang posu bai tini, posu pansi tini borokno hai khe warnani, toknani hai khe uansukya na. Norok posuni theke jogonno borok. Aswk ani kok, khulumkha jotono.